Autoridade Munisípiu Dili sei servisu hamutuk ho Ministériu Transporte no Komunikasaun hodi kria estasionamentu espesífiku ba bis sira husi parte leste no oeste. Ligadu estasionamentu ba bis sira ne'ebé la sufisiente hodi akumula transporte sira hanesan bis husi diresaun leste, oeste no sentru, maka Autoridade Munisípiu Dili sei servisu hamutuk ho Ministériu Transporte no Komunikasaun no Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hodi kria estasionamentu espesífiku ba bis sira. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hateten, ho kriasaun estasionamentu espesífiku ba bis sira-ne'e sei minimiza engarrafamentu iha sidade Dili, tanba daudaun ne'e terminál ne'ebé iha seidauk sufisiente atu akumula hotu transporte hirak ne'e. Ida-ne'e ita servisu hamutuk ho DNTT ne'e, hosi Ministériu Transporte Komunikasaun, tanba iha, quer dizer que Autoridade Munisípiu Dili, neste momento ne'e, hanesan mós munisípiu sira seluk, iha limitasaun de kompeténsia. Entaun servisu sira-ne'e, ami sempre servisu hamutuk ho parte relevante sira, liuliu Ministériu Transporte Komunikasaun, haree kona-ba terminál sira-ne'e. Terminál sira ne'ebé maka agora daudaun iha, ita atu alarga halo nu'usá, ou halo hanesan, ida-ne'e ita sempre servisu hamutuk ho Ministériu Transporte Komunikasaun para haree ba asuntu ida-ne'e, para atu bele redús, ne'e, redús ita-nia engarrafamentu, no mós organiza ita-nia transporte sira-ne'e tenke ho di'ak. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili mós dehan, planu konstrusaun ba estasionamentu ne'e tau ona orsamentu tinan 2027 nian, no nia fiar katak sei implementa iha tinan oin. Tanba ida-ne'e maka hanesan governu ne'e, hanesan liu mós Autoridade Munisípiu Dili tenke ita, primeiru ita tenke kria kondisoens, ne'e. Ita tenke kria kondisoens, hakarak ka lakohi. Ita prega multa, quer dizer que nia la tuir, ne'e, nia la tuir regras ne'ebé mak ita fó. Agora regras ne'e ita tenke fó kondisoens. Ida-ne'e mak Autoridade Munisípiu Dili sempre servisu hamutuk ho DNTT, Transporte Komunikasaun, para haree asuntu ne'e ho sériu. Tanba ita haree kapasidade kompra, ne'e, kapasidade kompra ba veíkulu sira-ne'e, ka transporte sira-ne'e, sa'e, ne'e. Entaun, hanesan autoridade preokupa ba asuntu ida-ne'e. Ne'e duni servisu hamutuk nafatin ho Ministériu Transporte Komunikasaun para atu bele haree lalais asuntu liuliu ba terminál sira. Terminál sira liuliu mai husi parte leste, oeste, no mós sentru ne'e. Ita haree husi sentru ne'e mai fatin rua kedas. Fatin rua kedas, ida mai husi Dare, ida mai husi Kasnafar nian ne'e, fatin rua kedas. Agora mai husi ne'ebá fatin ida de'it, mai husi ne'ebá mós fatin husi oeste nian mós fatin ida de'it. Mas por enkuantu autoridade haka'as an nafatin, ne'e. Haka'as an nafatin ho Ministériu Transporte Komunikasaun para atu bele rezolve situasaun ne'e, ya, ha'u sente katak tau ona osan, espera katak tinan oin ne'e bele implementa. Daudaun ne'e seidauk iha estasionamentu espesífiku no sufisiente ba transporte públiku sira husi munisípiu ne'ebé tula pasajeiru mai Dili, nune'e halo motorista balun estasiona la tuir regra hodi hamosu engarrafamentu iha kapitál Dili. Ekipa kobertura, GMN.